Республикӑри библиотекӑсене юсаса ҫӗнетес ӗҫ малалла пырать. Тӗпрен улшӑнакан вулавӑшсем хальхи пурнӑҫпа килӗшсе тӑракан, тӗрлӗ ҫулти ҫынсене пӗрлештерекен центрсем пулса тӑраҫҫӗ. Шупашкар хулинчи Леонид Агаков ячӗллӗ 17-мӗш библиотекӑн филиалӗ те кӗҫех хӑйӗн вулаканӗсене ҫӗнелсе улшӑннӑ хыҫҫӑн йышӑнӗ. Кунти юсава «Культура» наци проекчӗпе килӗшӳллӗн пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӗҫе кӑҫалхи ҫӗртме уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче пикеннӗ. Ҫакӑн валли республика тата хула бюджечӗсенчен 31 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне федераци хыснинчен тепӗр 5 миллион тенкӗ панӑ. Ку укҫапа ҫӗнӗ кӗнекесем, стеллажсемпе сӗтел-пукан, ҫӗнӗ хатӗрсем, вулакансем валли ултӑ компьютер туяннӑ. Тӗпрен ҫӗнелнӗ хыҫҫӑн вулавӑш нумай ӗҫ тумалли, ҫынсен пултарулӑхне тӗрлӗ енлӗ аталантармалли вырӑн пулса тӑрӗ. Кунта килекенсем культурӑпа паллашма тата кӑсӑклӑ ӗҫ-пуҫа хутшӑнма пултарӗҫ. Ҫӗнӗ библиотека малашне тӗрлӗ ӑрусене пӗрлештерекен тата аталантарса пыракан центр пулса тӑрӗ. Унсӑр пуҫне ҫӗнӗленнӗ ҫамрӑксен площадки ХБК вырӑсла «Хочу быть культурным» хӑйӗн ӗҫне малалла тӑсӗ. Тата библиотекӑра чӑваш халӑх ҫыравҫи Леонид Агаков ячӗпе литературлӑ экспозици пулӗ. Кунта ҫыравҫӑн портречӗ, унӑн пурнӑҫӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ ҫинчен тата ылтӑн вӑчӑра кӗнекерен илнӗ ӳкерчӗксем вырнаҫаҫҫӗ. Ҫурта тул енчен те, шалтан та ҫӗнетеҫҫӗ. Шыв, ӑшӑ пӑрӑхӗсене, электричество тытӑмне йӑлтах улӑштараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра строительсем стенасемпе маччана тирпейлеҫҫӗ, урайне сараҫҫӗ. Объектра 15 ҫын вӑй хурать. Подряд организацийӗ ӗҫе вӑхӑтра вӗҫлеме шантарать. Хальхи вӑхӑтра электрика, сантехника, отопление веҫех улӑштарнӑ. Халь атьсем, хӗрсем стенасене выравнивать тӑваҫҫӗ, штукатурить тӑваҫҫӗ. Ӗҫсем графикпа пыраҫҫӗ, ӗҫсене графикпа пӗтерме тӑрӑшатпӑр. Килӗшӳ тӑрӑх тӗпрен юсанӑ библиотека кӗнеке тӗнчипе кӑсӑкланакансем валли хӑйӗн алӑкне кӑҫалхи ҫул вӗҫӗччен уҫмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Оксана Верликова, Михаил Солин.